flooring sono keling. Oke ya, nah itu limbah kayu sono ya, dijadikan flooring lantai. Oke, jangan lupa di like, subscribe ya kawan, biar channel ini terus berkembang. Seperti ini ya, jadi ini dari limbah kayu sono keling ya. Nah, ini dijadikan flooring. Oke, ini tebal 2 cm ya, seperti ini ya. Nah, ini tebal 2 cm, lebar 14, kali panjang 62 ya. Oke, ini juga, ini yang panjang 67 ya, full kali. Ini sangat mantap ya, 67. Ini yang 47 ya, panjang 47, lebar 14. Ini ya. Oke. Corak galinya mantap ya kawannya. Oke. Jadi ini dari limbah ya kawan ya. Nah, bisa menjadi pundi-pundi rupiah